Mselxir fell-awen. Mreḥba yis-wen kunwi yettemlilen yid-neɣ tikkelt tamezwarut iḍ-agi. Ad wen-ibarek Rebbi, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nneɣ akk, akken ara nḥebbir i rebɛa n ssaɛa ɣef wawal-is. Acu d lxuf-nni i d-yulin deg wul-ik ass-agi, a gma? Yella kra i kem-issexlɛen, a weltma? Lxuf ittɣellib-aɣ akk ssaɛa ssaɛa. Lameɛna, ma ixleq-aɣ Rebbi s ṭṭbiɛa ixfifen cwiya, nettujerreb s lxuf akteṛ n wid yesɛan ṛṛuḥ ittemhennan, yak? Nmeyyez ayagi lxuf i yettagad bunadem zdat lmut. Nmeyyez lmeɛna n lxuf n Rebbi ddurt iɛeddan. Nefhem diɣen akken lxuf i yettagad bunadem zdat lǧar-is, ittɛeddi taqellaɛt i wakken ur izmir ara ad itbeɛ Rebbi akken i s-yelzem. Anwa tettagadeḍ akteṛ lweqt-agi Remḍan, Rebbi neɣ gma-k? Yella lxuf diɣen ay tessnem akk dinna deg tmurt, lxuf n tzemrin n ṭṭlam, tizemrin n cciṭan d lerwaḥ-is. Amzun sliɣ-asen i yilemẓiyen tettaḍsan teqqarem d lfal wagi, d lfurbi. Ulac lejnun. Tiṭ d iḥeckulen d lecɣel n temɣarin, nekkni ur numir ara yis-sen. Ay ilemẓiyen d tilemẓiyin, cciṭan yebɣa ad ken-isderɣel deg wayagi, yebɣa ad ken-yessimen belli ulac-it netta. Ɛni kulci d lefṛaḥ d tafat fell-awen deg ddunit-nwen? Ur tesɛam la anezgum, la lḥazen? Akka ɛni? Neɣ ittali deg-wen tikwal kra n ṭṭlam ittɣummun ṛṛuḥ-nwen am usigna, itekkes lefṛaḥ deg ulawen-nwen? Ayagi yekka-d seg cciṭan, lmir n ṭṭlam, mačči sɣur Ṛebbi yebɣan ad ken-yefk lefṛaḥ ikemlen kul ass. Cciṭan, ittusemman d bab n lekdeb, ittarra iman-is d lmelk n tafat, iḥemmel ad aɣ-ixdeɛ, ittsemmi ayen yumsen d azdigan, iqqar-aɣ-d ayen ilan d ṭṭlam d tafat, iwakken ad aɣ-iswexxer deg ubrid n tidet, isderɣel leɛqel-nneɣ, iwakken ara neḥseb ulac-it deg ddunit. Ilzem-asen i wid iqqaren ttagaden Ṛebbi ad ɛeqlen i asirem n cciṭan aɛdaw n Ṛebbi, iwakken ur ttwaɣelben ara s tiḥila-ines. Ila lxuf i win ur t-neɛqil ara. Yam izem cciṭan illa, yettḥewwis imi yebɣa, ad iṭṭef ul i merra yettruḥun bla ameksa. Iyyaw ad nebdu s ssḥur-nni ay tettagadem akk dinna deg tmurt, ulamma qqaren ilemẓiyen d lfurbi. Taswiɛt ad nuɣal ɣur-wen kunwi, alaxaṭer ɣas teffremt, ittali ula deg-wen lxuf tikwal, yak? Acuɣef deg tmurt tameṭṭut ad d-taɣ ddwa sɣur iseḥḥaren di ssuq? Acuɣef tessečč imiren argaz-is neɣ taɛdawt-is yis? Ɛni mačči alaxaṭer tettagad ad tt-ibru urgaz-is, ad d-yaɣ tayeḍ i tt-iɣelben deg ccbiḥa? Acuɣef ttruḥunt tilawin ɣer tiqubtin n lejdud ad ẓallent? Ɛni mačči alaxaṭer ttagadent lehlak, ttqellibent lḥalu? Acuɣef qqnent leḥruz ɣef llebsa-nsent, ttuqament lquḍran ɣef anzaren-nsent? Ɛni mačči alaxaṭer ttagadent tiṭ d leǧnun? Aytmaten d tyessetmatin, acuɣef ara tugadem leḥwayeǧ-agi merra? Ɛni ur tettuẓumem ara i wakken ara ken-isellek Ṛebbi seg yir ddunit, ddnub, d tizemrin n ṭṭlam? Anwa i yesɛan tazmert, Ṛebbi neɣ Cciṭan? Kemmini ittucekklen s lxuf iḍ-agi, Ṛebbi issen wul-im. Zik-nni iceggeɛ-d Sidna Ɛisa ɣer ddunit i wakken ara yessenger ccɣel n Cciṭan. S lmut i yemmut yiwet tikkelt ɣef ddnub, alaxaṭer ass-agi yedder f uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ deg wid itteklen fell-as i leslak. Sidna Ɛisa yezmer ad iqerreb ɣur-m tura, ad kem-isellek seg lxuf ittalin deg wul-im, ad kem-isseḥlu seg lehlak-nni i kem-iḍuren. Izmer ad kem-iserreḥ seg ddnub-nni n ssḥur i kem-icekklen. Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. D netta yennan: "Nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat tudert." Qbel tafat-nni tura, ad tceɛceɛ deg wul-ik, Lehlak merra, Ṛṛuḥ n Ssid ad iṣub, ad ikkes akk ddnub, ad ikkes diɣen akk leɛyub. Amek nessen Sidna Ɛisa yesɛa tazmert f leǧnun? Alaxaṭer nessen s wayen yettwaketben deg Inǧil belli leǧnun ttaggaden isem n Sidna Ɛisa. Ḥessiset ad awen-ɣreɣ ayen yettwaketben deg Inǧil n Marqus, tasuret 5. Yiwen wass Sidna Ɛisa d ṭṭulba-s wwḍen ɣer yiwet tmurt isem-is Lǧedrin, di teflukt. Akken i d-iṣubb Sidna Ɛisa si teflukt-nni, imuger-it yiwen urgaz i d-iffɣen seg iẓekwan, izdeɣ-it lǧenn. Bunadem-nni yesɛa tamezduɣt-is deg iẓekwan, ur yezmir ḥedd ad t-icidd, ula s leslaṣel. Imi acḥal d abrid i t-qeyyden s leqyud d leslaṣel, lameɛna yerẓa leslaṣel, iseɣres leqyud, ula yiwen ur yesɛa lǧehd ad t-iseḥret. Ittili kul ass deg yiḍ deg wass deg iẓekwan, la akk sufella n wedrar ittɛeggiḍ, ittmerrid iman-is s idɣaɣen. Mi iwala Sidna Ɛisa s lbeɛd, yuzzel ɣur-s, iseǧǧed zdat-s, iɛeggeḍ: "Acu yellan gar-i yid-k, a Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi Ttɛala? Dɛaɣ-k s Ṛebbi, ur yi-ttɛettib ara." Alaxaṭer Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ffeɣ seg urgaz-agi, ay lǧenn." Isteqsa-t, yenna-yas: "Isem-ik?" Lǧenn-nni iǧaweb: "Tarbaɛt ay d isem-iw, imi deg waṭas yid-neɣ." Iḥell-it s lḥers, ur ten-iceggeɛ ara Sidna Ɛisa ɣer berra n tmurt. Illa dinna, ɣef udrar, yiwen uqḍar ameqqran n yilfan iksan. Leǧnun ḥellen Ɛisa, nnan: "Ceggeɛ-aɣ ɣer yilfan-nni iwakken ara nekcem deg-sen." Iserreḥ-asen. Dɣa ffɣen leǧnun, kecmen deg yilfan. Aquḍar igrureb seg ucraruf ɣer lebḥer. Llan imken 2000, ičča-ten lebḥer. Wid i ten-iksan rewlen, ssufɣen lexbar di temdint n lexla, ruḥen medden ad ẓren ayen yeḍran. Usan-d ɣer Sidna Ɛisa. Ẓran argaz-nni iwumi tezdeɣ terbaɛt, iqqim, ilsa, illa di leɛqel-is. Tḥesbem ferḥen wid yeẓran leɛǧeb-agi? Ittwakteb uggaden. Dɣa bdan ttḥellilen i Sidna Ɛisa ad ittaxer si tmurt-nsen. Acu ɣef ara xedmen akkenni? Uggaden leǧnun ṣaḥ, lameɛna uggaden akteṛ Sidna Ɛisa i asen-yekksen lfayda-nsen. Imken aquḍar-nni yilfan d lfayda n wat temdint-nni merra. Truḥ deg ddqiqa mi mmuten 2000 ilfan-nni deg lebḥer. Ɣef wayagi ay ḥellilen i Sidna Ɛisa ad ittaxer si gar-asen. Kunwi yettḥessisen iḍ-agi, amek trebḥem aɣrum-nwen? Mačči s ilfan, mebla ccek, lameɛna ad yilin kra deg-wen iceɣlen s ssḥur, ayen i isemmi Ṛebbi d lecɣel n ṭṭlam. Lukan ad iqreb Sidna Ɛisa ɣur-wen, netta yellan d tafat, ɛni s lxuf ara tḥellilem ad ittaxer si gar-awen? Yenna-d Sidna Ɛisa: "Kul win ixeddmen ccer ikreh tafat, ur d-ittas ara ɣer tafat, amar ad ḍehren lecɣel-is." Acu d ssebba i ken-isḥermen iḍ-agi ad tqeblem leslak n Sidna Ɛisa? Ulamma mačči d lfayda deg ddunit i d-ittak, izmer tura ad ken-yefk lbaraka n laxert, leɛfu, d tudert n dayem. Sidna Ɛisa d tafat inuren ulawen, wid irkul ituben ɣer Ṛebbi ad t-sɛun. Cciṭan d lecɣel-is ad beɛden fell-asen, ɣer Ssid Ṛebbi ad xedmen. Qbel tafat-nni tura, ad tceɛceɛ deg wul-iw. Acu d lxuf ay ttaggaden ilemẓiyen n lweqt-agi? Kunwi ttḥessisen, ur numin ara s leǧnun d lecɣel n ssḥur. Acu tettaggadeḍ kečč, kemmini? Ad tecfum di lebda nnuba, ssutreɣ-awen ma kulci d lferḥ fell-awen deg ddunit-nwen, neɣ ma tikwal illa kra n ṭṭlam ittɣummun ṛṛuḥ-nwen am usigna. Acu d ssebba n wayagi? Mebla ccek, ma ulawen-nwen ɣummen s ṭṭlam, ayagi d lecɣel n Cciṭan, mačči Ṛebbi ilan d tafat. Wissen ma s tuffra, tessem ddwawi-nni isekkren bunadem, imkun d tissit n ccrab neɣ ddexxan i ken-iɣelben. Imkun s tuffra tetbeɛem kra n leḥram nniḍen, Yenna-d Sidna Ɛisa, win ileḥḥun di ṭṭlam ur yessin sani iteddu. Tettafeḍ lefṛaḥ deg wayen txeddmeḍ, neɣ d win ay d ssebba n ṭṭlam-nni yettɣummun ṛṛuḥ-ik? D ddnub-nni yettaččaren ul-ik, ul-im s lḥazen. Sidna Ɛisa yenna-d, usiɣ-d ɣer ddunit nekkini yellan d tafat, iwakken win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Imkun tettuẓumeḍ wussan-agi, teqqareḍ deg wayagi tettemɛacaraḍ d Ṛebbi, txeddmeḍ lebɣi-ines. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ma neqqar nemɛacer d Ṛebbi, lameɛna nleḥḥu di ṭṭlam, nettskiddib, ur nettfeɛɛal ara tidet. Lakin ma nleḥḥu di tafat, akken ila netta d tafat, nemɛacer mačči kan d Ṛebbi, lameɛna wway gar-aneɣ diɣen. Amek ihi i yezmer bunadem ad yettaxer seg ṭṭlam-nni i t-icekklen, ad imɛacer d Ṛebbi s wul iṣfan? Ittwakteb d idammen n Sidna Ɛisa i aɣ-ittṣeffin seg ddnub. Sidna Ɛisa yemmut ad k-iṣfu, ad ikkes seg wul-ik ddnub-nni i k-iɣelben. Ass-agi yedder. Ila ɣer uyeffus Ṛebbi ad icafeɛ deg-k, deg-m ay uletma, ma tqebleḍ leslak-is tura, ad ikkes lxuf-nni tettagadeḍ, fiḥel acu d ssebba-s. Ma teldiḍ wul-ik, wul-im i Sidna Ɛisa, ad k-ifeǧǧeǧ, ad k-iṣfu, ad k-iččar d lɛafya d lefṛaḥ. Alaxaṭer zdat Ṛebbi tuɣaleḍ d aḥeqqi n tidet. Deg wul-ik, deg tikli-inek, abrid-ik ad d-yuɣal am tafat ittfeǧǧiǧen, ittziden, alma d ass mi ara tawḍeḍ ɣur-s. Ad tiliḍ yid-s i dayem deg lǧennet. Amin. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Xef ddnub ittaxxar, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am yiḍ am wass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. D Sidna Sliman di lemtul i s-innan, ttkel ɣef Sidi Ṛebbi s wul-ik akk, ur ttkel ara ɣef lfehm-ak. Deg iberdan-ik akk ttmuqul ɣur-s, dɣa ad iqeɛɛed iberdan-ik. D yiwen n ṛṛasel nniḍen yenna-d, ttkel ɣef Sidna Ɛisa, dɣa ad tettuselkeḍ. Yenna-d Sidna Dawed, lemneɛ-inu ɣer Ṛebbi i yella. Wid yesɛan laman am tlata-agi ur ttaggaden acemma. Tektabt ittusemman Croix s taṛumit, tḥekku f yyaḍ ijerrben leslak n Sidna Ɛisa di lehlak, la akked lwaqat, lxuf. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi, ketbet i Ccix Ɛli neɣ Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ccix Ɛli neɣ Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ar ddurt i d-iteddun f lweqt-agi, di lebɣi Ṛebbi, azul fell-awen. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isɛem-as udiɣen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Acu ɣef yeǧǧa lɛaḍima-s, ayen yesɛa zik ɣur baba-s? Ala xaṭer iḥemmel-aɣ, yebɣa leslak-nneɣ. Yeǧǧa kul yumnen yis, wid iqeblen awal-is. Sidi Ṛebbi ad ten-isellek, Sidna Ɛisa ad t-ibarek. A Sidi Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas n lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Sfullun yimdanen, deg uɛdaw sellek-iten, ḥkem deg wulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben.